Kapangni mara kijing suang kaisa update hingga mose tabuk ungtung jarao sini tiprao kaisa viral ngui tongmani kok hingga mose ang bo tini nugo jeta Facebook kaisa viral ngui tongmani je takuk nirmol deborma mungui bo saka ajaga comment khlaiui post khlaijak tongo takuk nirmol deborma bo saka tiprasa je tiprasani yok samung nga thangi tongo je tiprasa roni power manchinai but je BJP bai Tripura Motha Alliance ungna nangnai je chini Bharat haktoni chini je Prime Minister Narendra Modi Tripura sarokno kaisa power na thangi tongo amai kaisa swijak nugui tongkha hedi babo tabuk viral ngui dong inge tabuk chini bubagra to kok slai tongo narang sagango update rukha tabuk chini Prime Minister Narendra Modi bai bo malaimani tei thangai bobai chini Tripura sani jungjalung kokno bo tei samani abrok video already rujak tongo nok naik kok nekang video description rinai norok thangi naidi nge tabu kok ka je bubagra to chin Tripura sano kun dino phono bo thokaiglak bubagra bo kun dino phono compromise মানে bo khlaiglak ni sao tamungkai chini je mungsa bo mana nangnai jeno chini Tripura sarok je kebo bai কোনো সরকার ফোনো ফাইদি কোনো পলিটিক্স ফোনো ফাইদি বা गोबांमा गभर्नमेन्ट फाइमाना हाइफोनो चिन Tripura सरनि आतंक थाइजा थानो केबो सेगि मांगला आबाइखा बुबाग्रा खाइख्लाना नायो तेयावबाखेनो बो खालायना हिनि बो सामने जों नुगो फांके tei bubagrani tei kaisa nahar mungi tamo je Tripura sa ekoto bo sign khlaijak जों abo kahamkeno saimano hingkai tabuk je power je mana thangi tongmani ba bubagra je kok slai tongmani abo pass dang ungkhana je a je takung nirmol samani ubuida ungna thangi tongkhana tei kaisa tabuk tomungno power se rijaka hingkai tamo tabuk je ruling jeta party je tabuk DTADCO government je khaitonai Tripura Motha bo kubuida tabuk BJP bai মানে ভারত হাক্তরাবো alliance sinai nakiba Tripura wara borok মানে alliance ngui samung tang sinai ba BJP habang tomungno tebisa DTADCO phaika hingkai Tripura songni tebisa jungjal da ungno make manake Tripura songni je tongthai jathai rok sekjakno amai kabang mane borokni kaisa sungmung krijiba nge tamung kana di je TTADC abo kaisa Tripura songni tongthai ha hini agiono jeta মহারানী কাঞ্চন প্রভা দেবী tongphruno aha borok bebakno ব্যবস্থা khlai klangjak mani nge tabuk kok ungkha je TTADC samlaimani je leader rok bo tongo jemon chini Sarbijay Rangkhol songrok nge tabuk kok ungkha chini jeta mur power bomahai power tabuk chini bubagra bo মানে তুই ফাইনো আবনা তৈ লোকরকনি sungmung asai tongo tabuk teruk khlai awasene bo kokno tamokhe next generation tamungui thangno chini bwsabutui tamung thano chini bwsabutui মানে chini jorose bobo hai tabuk जों tong kesabai ma tong ge chini bwsabutui busuk bwsano jora bobo hayungno tamokhe nung nainedi chini TTADC o chingno sarkar tabuk Tripura Motha khao hingpano chini jeta manthai soktai rokno borok rwna musungbo rwimaiangui tongo tangai direct funding krwini bagui tei chini je ha jaga kwbangma klai tongphano abo bebakno jeta forester ni under o klai tongo a jaga chwng kebo dokol khlai malia hubrok chai malia amahai jotono a jaga silok bui rifrmarok chwng nukha nga tabuk chwng osoi se chwng TTADC area hinui tongjak sigo teo joto government abono monogui tongkha gabon bagui lukurok uansuknani nango hingke aboni bagui norok tamo uansuk friend song norok comment box tang comment khlai sadi tei chini buwagra kubui bo tini kaisa phan eba Tripura sano yok samung eba next generation no thangui future ni bagui thangnani bagui kubui bo mungkhasuk mana thangui tongkhana aboni tui norok tamo uansuk norokni rai comment box o norok laijadi tei o video no mansak norokni takuk bukuk chanthanabo share khlai laijadi tei khanama jaroti hingkai TTADC tabuk bumung tongmani obono TTC khlaina hinui khonao abo haida khlaina saimia je Tripura territorial council de khlaina nai thongkha pheba baksani sanmung hingkai Tripura bumung riyawe jaga Tripura sa bumung tongthun amahai rokbo chwng khonaka gasukno dinani video nong thonima haina hai kobuni update tui phai tongo norok sayawai nai tongni hingkai asukno jotono hambai bye.